กะเวะเตาหะอริยหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะเตาอะระหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะเตาอะระหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิอัตตัญญาติยานิยเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิอะปรามจาริยาเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวิติยาเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิโสราเอรายะมาจะปะมาตะทานาเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชเนียเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามินันจะกิตะวิยติตะวิโสกัตตังสนะเมียลิยกรเทวิปานาทิยรณมนดานาวิภูสันนะทานาเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิโอจาสยนะมหาสยนะเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมังอัตถังกะสมนากตังปุถธปัญญตังอุปาสทังอิมังจารตังอิมังจติวะสังสัมเมติวะอภิระเขตองสมาธิยามิยมประการนาสมสมาธินอุบาสตสดาประกอบพร้อมดาวอังพรำใบได้ประสัมมาสัมพุทธเจียมจ้าตรงตราปัญญาตกหอยนิ่งดำใบนังเรียสาเอาบริบประไปเอากากำนัดไงนี้หนึ่งยบนิสมกุศลโจเจียอุปนิสัยเพื่อเอาฉบับในประนับเปลี่ยนไอดออนาคตเตอไอมองนัว
Yesterday, we have reached Makasacha. Makasacha is not finished yet. There is the form of a true scientific. In Makasacha, here I just draw the pictures like a stupa. The foundation is sila. Then the pillar on the sila. When you are meditating, you have to first, sila, every day we have to observe the 8 precepts. And for the monks, already they have their own moral conduct. For lay people during retreat, the 8 precepts should be observed every day. On that morality foundation, and we have to erect the pillar of the samadhi. Every day we try to observe breathing, walking, sitting, walking, and that is samadhi. And we need only the flag at the top of the pillar. Okay. Kapim samanya thma phep ban bang rian pi Mekka Sacha tai phok ton ban chop sop krop te ថ្ងៃនេះនឹងបន្តពីមគ្គសច្ចៈនឹងតទៅទៀតតែនៅក្នុងទីនេះមុននឹងចូលដល់មគ្គសច្ចៈអាត្មាភាពបានគូសរូបភាពទម្រង់ជាស្តៀងនឹងចេតិយណាដើម្បីបង្ហាញឲ្យញាតិញោមឃើញថាអ្វីដែលយើងត្រូវគេហៅថាធ្វើឲ្យចម្រើនឡើងក្នុងចិត្តរបស់យើងគឺដំបូងឡើយគឺយើងត្រូវមានសិល ហើយក្នុងការមានសិលនោះទៀតសោតញាតិញោមដែលជាយោគីវចរដែលមកនៅក្នុងទីនេះទាំងអស់ត្រូវរក្សាសិល 8 អញ្ចឹងសម្រាប់ព្រះភិក្ខុសង្ឃលោកមានសិលរបស់លោករួចហើយគឺវិន័យដែលលោកត្រូវគោរពរួចហើយដូច្នេះដើម្បីឲ្យសមាធិយើងកើតបានលុះណាតែយើងមាន សិលជាទីស្រឡាញ់សិលបរិសុទ្ធទៅអាចជាគ្រឿងជំរុញឲ្យសមាធិយើងកើតបានដោយដែលលោកបានសរសេរនៅតួកដាលចេតិយហើយដល់លើកពួលចេតិយលោកបានបង្ហាញអំពីបញ្ញា When you can place the flag on the top of the pillar, on the top of the samadhi pillar, then you will reach Sotapaddi Magga or Ariya Magga. តែកាលណាយើងមានបញ្ញាកើតឡើងបញ្ញាដែលជាលោកត្រៈនឹងកើតឡើងហើយគឺយើងបានសោតាជាសោតាបណ្ណបុគ្គលឡើងទៅហើយ Look how systematic it is. The Buddha's teaching is really systematic. It doesn't need to do any religion. But as long as you start practicing it, you follow the eightfold noble path, and sila is foundation, samadhi is the pillar. You need to just place the flag at the top of the pillar. Okay. អញ្ចឹងញាតិញោមឃើញថាតើពាក្យព្រានប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងជាពាក្យព្រានប្រដៅដែលមានគេហៅថាមានប្រព័ន្ធត្រឹមត្រូវដែរឬទេដំបូងឡើយគឺត្រូវសាងគ្រឹះសិនគឺត្រូវមានសិល បន្ទាប់ពីនឹងត្រូវមានតួខ្លួនគឺតួចេតិយហ្នឹងដែលយើងសន្មត់ឲ្យលោកគូសនោះគឺសមាធិបន្ទាប់មកហើយបានយើងឈានទៅដល់ការចាប់យកនៅគេហៅកងដែលនៅលើឬក៏ឆាត់រូតដែលនៅលើចេតិយនោះបាន Albert Einstein is the greatest scientist everybody knows. Albert Einstein once said in Princeton University about 1850 in Princeton University, United States. He said, if there is any religion that could cope with the modern scientific needs, it would be Buddhism. Albert Einstein បានធ្លាប់និយាយនៅក្នុងមហាវិទ្យាល័យមួយនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកប្រសិនបើមានសាសនាណាដែលអាចនឹងគ្របដណ្ដប់ទៅលើគឺពុទ្ធសាសនា You understand? The Albert Einstein is the greatest, the first founder of science, but the Buddha, he referred to the Buddha. He respected the Buddha.
the Buddha, if there is any religion that could cope with the modern scientific needs, it would be Buddhism. It means that the Buddha's teaching is scientific. តាមអត្ថន័យដែល Albert Einstein បាននិយាយមកនេះគឺមានន័យថាគឺមានតែពុទ្ធសាសនានឹងឯងដែលជាសាសនាដែលបញ្ជាក់ពីហេតុផលដោយលក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្របាន From Albert Einstein to nowadays, a living scientist, one of the scientists from the United States, he came to me very often to have a dialogue with the meditation and the brain change. His name is Dr. Richard Davidson. ចេញពី Albert Einstein មកនៅវិទ្យាសាស្ត្រសម័យបច្ចុប្បន្នហ្នឹងមានជាច្រើនហើយអាត្មាក៏តែងតែបានសន្ទនាជាមួយអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រជនជាតិអាមេរិកម្នាក់ឈ្មោះគាត់ Richard Davidson. Richard Davidson. Okay. Richard Davidson said in his workplace, 1 minute every hour meditate. Everybody meditates 1 minute in every hour. គាត់ឲ្យនៅក្នុងការកន្លែងការងាររបស់គាត់គាត់ឲ្យបុគ្គលិកគាត់ហ្នឹង1ម៉ោងអង្គុយសមាធិយ៉ាងតិចក៏1នាទីដែរ You understand? Look how they are serious with that meditation. We Buddhist people much more serious than that they do, right? លោកថាញញោមមើលទៅសូម្បីតែគេដែលមិនកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏គេព្យាយាមដើម្បីនឹងបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋាននឹងដែរចម្រើនកម្មដ្ឋានដែរតែសម្រាប់យើងអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយយើងគួរតែធ្វើឲ្យបានផ្ចិតផ្ចង់ជាងគេដែលមិនមែនឈ្មោះថាជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនា Now I started guiding staff in the factory or in the company or in a workplace in Yangon. Now there are 3 places or 4 places in Yangon, including Nguesong Beach. Okay. លោកថាលោកក៏បានចាប់ផ្ដើមបង្រៀនវិធីបដិបត្តិស្ថាបដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងនៅតាមក្រុមហ៊ុនផ្សេងក៏ដូចជារោងចក្របុគ្គលិករោងចក្រនៅក្នុងទីក្រុងរ៉ាងកូនមានចំនួន4កន្លែងថែមទាំងបង្រៀននៅក្នុងតំបន់មួយឈ្មោះថាងួយសោង Beach ងួយសោង Beach ហ្នឹងគឺមានន័យថាដូចខ្មែរយើងដូចទៅខាងពងសោមអញ្ចឹងណា Even beach. Sometimes people think the beach has nothing to do with meditation, but I did it already. That they are interested in doing this, and they report me, they send me how they do it in everyday meditation in daily work. អ្នកទាំងអស់គ្នាគិតថាយើងទៅមាត់សមុទ្រហ្នឹងគឺដើម្បីតែរឿងផ្សេងគិតថាធ្វើវិបស្សនាធ្វើអីមិនកើតទេតាមពិតទៅយើងទៅមាត់សមុទ្រក៏យើងអាចចម្រើនសមថៈសម្រាប់សតិប្បដ្ឋាននឹងបានដែរ Because this meditation is you have to be mindful of whatever you are doing. Even when you are eating, you have to be mindful of the eating process, taking the food, bringing the food to the mouth and swallowing, taking the food, bringing the These processes should be observed in the mindfulness meditation. នៅក្នុងសតិប្បដ្ឋានយើងធ្វើបានគ្រប់កាលៈទេសៈគ្រប់ពេលទាំងអស់អញ្ចឹងសូម្បីតែយើងក្នុងការដែលយើងទទួលទានអាហារហ្នឹងតាំងពីដួសអាហារឡើងក៏យើងត្រូវមានសតិដួសរហូតដល់ញាត់ចូលមាត់យើងទៅពីរហូតដល់យើងញ៉ាំហ្នឹងគឺយើងត្រូវមានសតិគ្រប់ពេលវេលាគ្រប់អរិយាបថទាំងអស់អញ្ចឹងកុំគិតថាចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងតើទៅអង្គុយកន្លែងណាមួយស្ងាត់អីចឹង The Buddha said in Sambhajana Baba in a Mahastipatthana Sutta, Asite, Bide, Kayite, Sayite, Sambhajana Kari Hoti. It means when you are chewing the food, please pay attention to the chewing the food. You cannot eat the food greedily. You have to be very seriously mindful of the food when you are chewing. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងនៅក្នុងសម្បជាអ្នកបបព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែង
Asite, pite, kayite, sayite, sambhajanakari hote. ព្រះអង្គសម្ដែងថាអាសិតេពីតេខាយិតេសាយិតេសម្បជានការីហោតិអ្នកយោគីវិចរជាអ្នកមានគេហៅបញ្ញាដឹងគ្រប់អេរិយាបថសូម្បីតែក្នុងការសោយការទទួលផឹកទំពាឬក៏ការហាត់ក្លិនអីជាដើមហ្នឹងគឺយោគីវិចរត្រូវតែមានសតិត្រូវតែមានសតិនិងបញ្ញាហ្នឹងដឹងទាន់គ្រប់ពេល Asite means when you are chewing, please pay attention to the chewing, the food. When you chew, when you are mindful of your chewing, that makes you good enzyme. That enzyme is help to how to do good digestion, and that makes you much better health. Okay. នៅពេលដែលយើងជ្រើសរើសយកអាហារណាមួយក៏យើងត្រូវតែយកចិត្តដើម្បីកំណត់ដឹងនៅចិត្តដែលកំពុងជ្រើសរើសយកអាហារនោះដែរនៅពេលដែលយើងទំពាចូលទៅក៏ត្រូវកំណត់ដឹងចិត្តដែលកំពុងទំពាចូលទៅនោះដែរហើយនឹងធ្វើឲ្យមាននៅពេលអាហារនោះដែលវាចូលទៅវាប្រកបព្រមដោយចិត្តដែលជាកុសលទាំងឡាយហ្នឹងអាហារនោះក៏ជាវាងាយដើម្បីនឹងរំលាយដែរ And pite means when you're drinking, please pay attention to the drinking. That makes you very slow drinking from the mouth to the stomach, from the mouth to the, you can realize how it is. You feel cool, you feel hot, you feel warm, everything's there. This is meditation. Even when you are drinking, you can drink and you can meditate at the same time. Two things can be done. Okay. អញ្ចឹងសូម្បីតែក្នុងគណៈពេលដែលយើងទទួលទានទឹកឬហៅថាផឹកទឹកនឹងក៏ដោយគណៈដែលយើងលេបចូលទៅក៏យើងដឹងកំណត់ដឹងនៅចិត្តដែលយើងកំពុងលេបចូលទៅហ្នឹងហើយអាការៈការសោយវេទនាថាទឹកនឹងត្រជាក់ឬទឹកនឹងក្តៅអានេះក៏យើងអាចកំណត់ដឹងបានដែរអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើរឿងការងារផឹកទឹកនឹងរួចមួយហើយថែមទាំងបានចម្រើនវិបស្សនាមួយទៀតអញ្ចឹងក្នុងពេលតែមួយយើងអាចធ្វើការងារហ្នឹងសម្រាប់ពីរយ៉ាង And kayite means when you are swallowing the food. When you're swallowing the food, just pay attention from the stomach, from the mouth to the stomach. Close your eyes softly, just pay attention to from the mouth to the stomach. You can see how the food acts, how the food reacts, your stomach. And also how you realize the food, whether it is nice or good or bad. If it is not good for your health, please leave it. Okay. ចឹងនៅពេលដែលយើងពាក្យថាខាយិតេក្នុងការទំពាស៊ីហ្នឹងដែលភាសាខ្មែរយើងប្រែអញ្ចឹងណាក៏យើងត្រូវមានសតិនៅប្រកបជាមួយដឹងពីដំណើរនៃការទំពាចូលទៅតាំងតែពីយើងទំពាចូលទៅរហូតដល់ធ្លាក់ទៅដល់កាពះរបស់យើងអញ្ចឹងយើងអាចមានសតិបដោតទៅលើអាការៈនៃអាហារនោះដែលវាធ្វើការបាន Even such eating process, you can do this with mindfulness meditation together. At the same time, eating and meditating, two things done at the same time. How nice it is. យើងធ្វើថាតើវាល្អប៉ុណ្ណាទៅបើសិនជាយើងញ៉ាំបាយក៏ញ៉ាំបានហើយសមាធិចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងក៏ធ្វើកើតក្នុងពេលតែមួយ Again, it is the first hand, not second hand. From the mouth of the Buddha, the words, I just translate to you to understand the words of the Buddha. ពាក្យនេះជាពាក្យដែលមានមកពីព្រះអង្គរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនមែនជាពាក្យរបស់អាត្មាទេអាត្មាគ្រាន់តែប្រែពាក្យនោះឲ្យញាតិញោមស្ដាប់ដើម្បីយល់ប៉ុណ្ណោះឯង It is because I have studied the Pali Pariyati and put into practice in the forest even more than 20 years. That brings every result to you now. You are just lucky to listen to true Dharma. អាត្មាភាពប្រកបមែនតើនៅក្នុងបរិយ័តនេះចូលចិត្ត20ឆ្នាំអញ្ចឹង
ដោយសារចំណែកនៃការនៅក្នុងបរិយាបន្ននឹងបានដឹងរឿងនឹងពិតប្រាកដពីការសិក្សាពុទ្ធវចនៈហ្នឹងហើយក៏បាននាំនៅអានិសង្សនៃការសិក្សានោះមកបង្ហាញប្រាប់ញាតិញោមនៅក្នុងទីនេះ At the same time, the Buddha is with me, the Dharma is with me, I am the Sangha. Triple gems, traditional triple gems, Buddha, Dharma, Sangha is here just in front of you. Okay. បន្ទឹមអាត្មាភាពក៏មានពុទ្ធក៏មានពធថែមទាំងខ្លួនអង្គដល់ព្រះអរិយសង្ឃទៅទៀតអញ្ចឹងមានព្រះរតនត្រ័យទាំង3នៅក្នុងខ្លួនអាត្មាតែម្ដង So when you are chewing, you have to pay attention to the chewing. When you are drinking, you have to pay attention to the drinking. When you are swallowing, you have to pay attention to the swallowing. When you feel tasty, when you feel licking, when you are licking the soup or something, then you have to pay attention to everything. That is in the process of eating situation. That is called meditation. ចឹងញាតិញោមអាចយកសតិទៅកំណត់ដឹងនៅរាល់ការនៅរាល់ដំណើរការនៃការបរិភោគអាហារបរិភោគទឹកមានការពំពាមានការផឹកចូលទៅមានការលេបអាហារនឹងចូលទៅនិងមានការសោយរសរបស់អាហារនឹងញាតិញោមអាចធ្វើបានទាំងអស់ដោយមានសតិគ្រប់ពេលនោះឯងហើយដែលគេហៅថា meditation ហៅថាកម្មដ្ឋានហៅថាស្តិប្បដ្ឋាន Do you think that meditation, when you learn this, that meditation is separated from life or included in life? Sadhu, sadhu, sadhu. I'm really happy you understand this, that then you can do at home when you are even eating, so you cannot say, excuse, I cannot do this, but you can just do it even when you are eating at home. Okay. ចឹងលោកថាសួរថារឿងទាំងអស់ហ្នឹងវារាប់បញ្ចូលនៅក្នុងជីវិតយើងប្រចាំថ្ងៃដែរឬទេយើងក៏ឆ្លើយថារាប់បញ្ចូលអញ្ចឹងហើយកុំមានលេសលោកប្រាប់ថាកុំមានលេសថាធ្វើសតិប្បដ្ឋាននៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃនឹងអត់កើតព្រោះដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងលើកឡើងហើយសូម្បីតែក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងក៏យើងចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងកើតដែរ When I was in the West, particularly this instruction, particularly the senior citizen, elder people who resigned from their job and at home they are just relaxed. Those people like very much, we need to do this now. This is our job. I'm happy to hear this from them. Okay. អញ្ចឹងដូចជាការអាត្មាទៅបរិញ្ញានៅប្រចាំលោកជាពិសេសគឺមនុស្សចាស់ដែលគាត់ចូលនិវត្តន៍ពីការងារហ្នឹងគាត់ពេញចិត្តនឹងមេរៀនត្រង់ចំណុចនឹងខ្លាំងគាត់ថាអូនេះជាការងារដែលគាត់ត្រូវធ្វើនៅផ្ទះហើយពេលដែលគាត់រីថាយទៅគាត់ត្រូវធ្វើបាននឹងពាក្យពួនបដៅឬក៏ហៅថាធម្មៈរបស់ព្រះអង្គណាស់ At the same time, you can feel the compassion of the Buddha. Oh, Buddha is compassionate. Even I'm eating, but Buddha instructs me how to eat mindfully. Okay. ដល់ពេលអញ្ចឹងទៅយើងគួរយើងមើលឃើញថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមានមហាករុណាធិគុណដ៏ក្រៃលែងសូម្បីតែពេលញ៉ាំបាយក៏ព្រះអង្គប្រាប់យើងឬក៏ព្រះអង្គណែនាំយើងឲ្យតាំងនៅក្នុងសតិដែរ That the Buddha touches your heart by explaining, by instructing this mindfulness meditation. You can express true gratitude to the Buddha. That makes you true kusala karma. ដូច្នេះហើយយើងដោយសារតែការដែលយើងបានស្ដាប់ពាក្យព្រានប្រដៅរបស់ព្រះអង្គហើយធ្វើតាមរបស់យើងគឺកើតឡើងទាំងពីរយ៉ាងទាំងនឹកដល់គុណព្រះអង្គផងទាំងបានបដិបត្តិតាមធម៌ព្រះអង្គផង Do you all understand? This is the way that how you should express your true gratitude to the Buddha. Oh, Buddha is so compassionate. Even when I'm eating, the Buddha instructs me how I should eat mindfully. Okay. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលយើងត្រូវសម្ដែងកតញ្ញូតាធម៌ចំពោះ
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដោយការបដិបត្តិតាមពាក្យព្រានប្រដៅរបស់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គទ្រង់បង្រៀនយើងឲ្យបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានសូម្បីតែនៅក្នុងពេលបរិភោគអាហារ So you say Buddhist, we say Buddhist. If we don't do this, we are different from other religious people or the same. You're right. អូខេអញ្ចឹងបើសិនបើយើងចោះឈ្មោះថាយើងជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយជាពុទ្ធសាសនិកតែយើងអត់បានធ្វើតាមពុទ្ធសំបីតែបន្តិចឡើយអញ្ចឹងសួរថាតើយើងដូចគ្នានឹងអ្នកកាន់សាសនាឬលទ្ធិដទៃដែរឬទេចម្លើយឆ្លើយថាដូចតែគ្នាអត់មានអីខុសគ្នាទេ The same, yeah? It's different or the same? Sadhu, sadhu, sadhu. So to be different or to qualify true human being, because look around if I'm wrong, if I'm rude, please forgive me. Look around, the animal can do this or cannot do this. We human beings can do this, and the Buddha instructs to do this. Why shouldn't we do this? Why we have to do this? You know, we should do this very well, even at home, right? Skillfully. So you need a good teacher. That teacher always closely instructs you. Then your life becomes perfect, right? Okay. Look, you know, page. Nhà trái tôi nhọp đại. Okay. Look, trong bây giờ tập tha đạo Phậtព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងល្អម្លឹងហើយហេតុអីបានយើងនឹងមិនធ្វើតាមព្រះអង្គបើថាយើងជាមនុស្សយើងត្រូវដើរតាមមាគ៌ារបស់ព្រះអង្គហ្នឹងតែបើសិនបើថាយើងជាសត្វដែលឆានដែលវាគ្មានឱកាសនោះអានោះរឿងមួយទៀតតែអញ្ចឹងមិនមែនជារឿងទេគឺយើងត្រូវធ្វើដាច់ខាតតាមធម៌របស់ព្រះអង្គ So you know the way would be by being mindful of eating, chewing, drinking, tasting, everything when you are eating this process. Now you try to qualify the human quality. អញ្ចឹងញាតិញោមត្រូវតែអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងឲ្យក្លាយជាមនុស្សហៅថាមានគុណភាពតាមរយៈការដំណើរការនៃការទទួលទានអាហារមានការទំពាញ៉ាំមានការផឹកទឹកមានការលេបអាហារចូលទៅមានការសោយរសរបស់អាហារ Qualify to update the human quality with that mindfulness meditation. ដូច្នេះហើយញាតិញោមត្រូវតែអាប់ដេតខ្លួនឯងនឹងដោយដាក់សតិប្បដ្ឋានចូលទៅដើម្បីឲ្យក្លាយជាមនុស្សមែនទែន Nowadays this word update, upgrade, everybody knows. So when you upgrade the human quality, there is no way other than mindfulness meditation. លោកថាបើសិនជាទូទៅពាក្យថា update ក្តីពាក្យថា upgrade នឹងក្តីពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាពាក្យដែលមនុស្សទូទៅប្រើសឹងគ្រប់គ្នាហើយស្គាល់ថាជាអីតែដើម្បីឲ្យ upgrade ឬ update នឹងបានវាទាល់តែមានសតិប្បដ្ឋានបើអត់មានសតិប្បដ្ឋានมันអាច upgrade បានទេ When I say this, please forgive me if I'm rude. Animal can upgrade their brain or not? Cannot. We human beings can do this. Why don't we need to do this? We have to do this, right? Yes. So when you are eating, even not every eating, but one day if you are feeling you want to do this, please just no talk to everyone. Just pay attention to whatever you are eating. There will be meditation. Okay. Sabang ako niya ba? Sabang. Okay. លោកថាដូចតែមិញហ្នឹងស្រៀងតែមិញដែរលោកថាបើសត្វដែលឆាននឹងយើងនេះវាខុសគ្នាអញ្ចឹងបើវាខុសគ្នាយើងមានសិទ្ធិដែលអាច upgrade ឬ update ជីវិតយើងនឹងបានអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងទទួលទានអាហារដំណើរការនៃការទទួលទានអាហារដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងទាំងអស់ហ្នឹងយើងអាច upgrade តាមរយៈហ្នឹងតាមរយៈដែលពេលដែលទទួលទានអាហារហ្នឹងយើងត្រូវមានសតិនៅក្នុងនឹងបានបាទ Nowadays there's so many people even in the United States and Europe they just update the human quality by doing mindfully អញ្ចឹងហើយបានជានៅអឺរ៉ុប
នៅលោកខាងលិចគាត់គេព្យាយាមអាប់ដេតឬអាប់ក្រេតគេហៅថាគុណភាពរបស់មនុស្សហ្នឹងតាមរយៈការចម្រើនស្ថាបដ្ឋានហ្នឹងឯង When I was in Europe, my manager Ricardo from Italy, he went with me he visited with me to Vatican, and inside the church I found the bull that makes him baptize. He said, when I have never baptized in my life, then I said, please come, Ricardo, I will baptize you. No, I not do this. What? Baptize means to be a Christian. You know this? They have the bowl, they take the water, they spring on this, and then they feel baptized. This is they become a Christian. អញ្ចឹងលោកថាមានម្នាក់អ្នកចាត់ចែងការងារទូទៅដែលនាំលោកទៅអ៊ីតាលីហ្នឹងណានាំលោកចូលទៅក្នុងវិហារសាសនាគ្រិស្តអញ្ចឹង Okay, you can understand? យល់ទេពេលប្រោះទឹកទៅដើម្បីខ្លាយជាជនជាតិខ្លាយជាអ្នកកាន់សាសនាគ្រិស្ត They do in their tradition this way to be a Christian, but he said, I have never done this since I was young. ពេលតាមប្រពៃណីអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលកាន់គ្រិស្តសាសនាហើយគាត់ប្រាប់ថាគាត់មិនដែលបានធ្វើទេតាំងពីក្មេង But he is now mindfulness meditation practitioner. ឥឡូវនេះគាត់ខ្លាយជាអ្នកបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងហើយ This is the reason I said very often that be smart with the Dharma in a smart technology age. អញ្ចឹងបានអាត្មាប្រាប់ថាអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលជាអ្នក smart នឹងធម៌ជាអ្នកឆ្លៀសក្នុងធម៌ក្នុងយុគsmart technology បច្ចេកវិទ្យាវៃឆ្លាតយើងត្រូវវៃឆ្លាតក្នុងធម៌ក្នុងសម័យបច្ចេកវិទ្យាវៃឆ្លាត And these days they're not alone. You are not alone. There are so many people, Buddhists and non-Buddhists, are doing this mindfulness meditation. Even look in the Richard Davidson's workplace. He said, 1 minute every hour we do this meditation. How nice it is. ញោមគុំគិតថាសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះញោមមកបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋាននឹងម្នាក់ឯងលេខកុំ feel កុំមានអារម្មណ៍ថាឯកោអីព្រោះដោយសារសំបីទៅនៅកន្លែងដទៃនៅលើពិភពលោកដែលគេមិនមែនអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏គេចម្រើនសតិប្បដ្ឋានដែរដូចជាខ្ញុំអត្ថាធិប្បាយបានលើកឡើងលោក Richard Davidson ហ្នឹងក៏មិនមែនជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាដែរតែគាត់ធ្វើសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងរហូត This is the reason why my instruction on mindfulness-based vipassana meditation becomes closer to the Western people. This is why, the reason. នេះជាមូលហេតុដែលការបើកបង្ហាញឬបង្រៀនរបស់លោកនេះមានភាពស្និទ្ធស្នាលនឹងពួក Western ពួកអរិយពួកបច្ចឹមលោក In Yangon, one of my students, she said, I said, I don't want to talk to Burmese people because they have too much influence in tradition. So I cannot explain the scientific way. She's now my student. She said, why don't you talk before? We can learn and we can understand. Why don't you talk? It's too late. Okay. លោកថាលោកមានកំណត់ថាមិនដឹងត្រូវជានិយាយជាមួយពួកភូមិអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនានៅភូមិនេះយ៉ាងម៉េចទេព្រោះដោយច្រើនគឺកាន់ពុទ្ធសាសនាភូមិតាមប្រពៃណីអញ្ចឹងវាពិបាកនិយាយអញ្ចឹងក៏មានកូនសិស្សលោកមកនិយាយជាមួយលោកហើយលោកក៏ដោយសារលោកគិតថាការបើកបង្ហាញរបស់លោកបែប scientific មានថាលក្ខណៈបញ្ជាក់ដោយវិទ្យាសាស្ត្រនឹងបានហ្នឹងវាមិនសូវមានណាយល់អញ្ចឹងនៅពេលដែលកូនសិស្សថាមិនក៏លោកគ្រូមិនបើកបង្ហាញយូរមកហើយទៅមកបើកបង្ហាញឥឡូវនេះវាមិនយឺតពេលទៅហើយទេអីបាទនេះវាយឺតពេលហើយ So here in Cambodia, I don't want to feel too late. I just want to leave you the message truly because សម្រាប់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាឥឡូវនេះអាត្មាមិនចង់ឲ្យមានពាក្យថាវា too late ពេកទេវាយឺតពេកទេអញ្ចឹងមិនមកបើកបង្ហាញ Do you understand? Sadhu, sadhu, sadhu.
You know, why? Because my major when I study at university is mathematics. So mathematics always needs a clear answer. Otherwise, mathematician will never be happy without clear answer from the problems. ចឹងហើយបានជាអ្វីដែលអាត្មាបង្រៀននៅពួកវិជ្ជាមលោកហ្នឹងគឺគេត្រូវការចម្លើយយ៉ាងពិតប្រាកដយ៉ាងជាក់លាក់ So my mind is trained by mathematics. This is the reason I always want a clear message from anyone, anything that I study or that I give message. I want it to be clear. Okay. ចឹងហើយបានអាត្មាត្រូវការ clear គ្រប់យ៉ាងមានន័យថាត្រូវការច្បាស់គ្រប់យ៉ាងមិនថាអ្វីដែលកំពុងខ្លួនឯងរៀនក៏ចង់ពិសោធន៍ឲ្យឃើញជាក់ស្ដែងហើយអ្វីដែលផ្ដល់ជាព័ត៌មានឬក៏ថាបង្រៀនអ្នកដទៃហ្នឹងគឺឲ្យ message ដល់គេហ្នឹងផ្ញើសារទៅអ្នកដទៃក៏ចង់ clear ដែរ Otherwise we're confused and cloudy and complicated and feeling dissatisfied. Even we spend a life learning Dharma, that we reach nowhere if we are not clear. ចឹងហើយបានជាប៉ះសិនបើយើងមិនមានការច្បាស់លាស់ទេវានឹងធ្វើឲ្យអាប់អួរស្មុគស្មាញឬប្រាប់ពាក្យ cloudy មិញមានន័យថាពពកបាំងឬវាស្មុគស្មាញណាខ្មែរយើងហៅថាស្មុគស្មាញវាមិនច្បាស់លាស់អញ្ចឹងក៏ការដែលយើងរៀនអត់ច្បាស់អត់ដឹងពិតប្រាកដហ្នឹងគឺវាអត់បានប្រយោជន៍អី So I want to urge you again, where even when you are eating, please try to pay attention to what you are eating as much as you can without talking. ដូច្នេះហើយអាត្មាភាពក៏សូមជំរុញទឹកចិត្តញាតិញោមសូមឲ្យញាតិញោមហ្នឹងមានសតិគ្រប់ពេលវេលាដែលបរិភោគដោយពុំនិយាយរកគ្នា And also 7 days is not finished yet, not enough, but we need more. At least in Yangon now I have 3 years learning with me. It's not finished yet. គាត់លើកថា7ថ្ងៃហ្នឹងវាអត់គ្រប់គ្រាន់ទេអញ្ចឹងបើលោកបរិញ្ញានៅរ៉ាងហ្គោនោះ3ឆ្នាំហ្នឹងតចប់ហ្នឹង So it means you need to keep on learning, keep on practicing, keep on learning, keep on practicing until we die. អូខេអញ្ចឹងបានជាលោកមានវិការថាយើងត្រូវតែបន្តដំណើរការរៀននឹងឲ្យបានជាប់រហូតលុះតែយើងបានរៀនដល់កម្រិតមួយដែលអាចចូលបាននឹងចប់ So when we become a truly arahant, do you know this word arahant? Yeah. Then finish, you don't need to study anymore. Okay. បានខ្លាយជាព្រះអរហន្តហើយឈប់រៀនហើយ So this is the way that you have to do with the Dharma. We need much more time and energy to learn and to put into practice because we miss long years, long time, right? So for example, 60 years long, 40 years long, they miss Dharma. Now you meet the Dharma, then keep on practicing. Okay, ឥឡូវយើងបានមកជួបព្រះធម៌ហើយយើងមិនបានខកខានជាមួយព្រះធម៌ទេចឹងយើងសូមឲ្យយើងនឹងបន្តដំណើរសិក្សាព្រះធម៌នឹងឬក៏បដិបត្តិព្រះធម៌នឹងរហូតដល់ទីបញ្ចប់របស់យើងគឺខ្លាយជាព្រះអរហន្ត Now I said one of the Kaya Nupassana and a Kaya Nupassana technique, Kaya Nupassana Stipatthana technique, Asite, Bhije, Kayite, Sayite, Sampajana, Kari Hoti. And this is from Kaya Nupassana. ដោយតែអាត្មាភាពបាន I'll write it down in this afternoon because this morning I'm a little bit busy, so I didn't write down here. Okay, ដោយតែនៅក្នុងកាយានុបស្សនាសម្បជិនបព្វព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងដោយពាក្យទាំងឡាយថាមានពាក្យអសិតេបៃតេខាយិតេសាយិតេសម្បជនការីហោតិពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាពាក្យសម្ដែងអំពីពាក្យសម្ដែងអំពីការមានសតិគ្រប់គ្រាន់និងមានបញ្ញាគ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងគណៈដែលយើងបរិភោគអាហារ So these are always with me. This is the reason I remember most of the time. These are always with me. Whenever I instruct, I teach that mindfulness meditation, they are all included. នេះគឺជាពាក្យដែលអាត្មាចាំជាប់ក្នុងចិត្តជានិច្ចហើយឲ្យតែពេលបរិញ្ញាសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងអាត្មាចូលចិត្តលើកចំណុចហ្នឹងយកមកនិយាយប្រាប់ញាតិញោម In a religious way, people feel bored,
they really feel bored. They don't want to do it anymore. Even in my country, some educated people don't want to follow the religious rites and ritual. They try to blame and they try to criticize. But monks don't want to hear this. This is going like a cycling. អូខេលោកថាគាត់ដូចជានៅប្រទេសលោកជាដើមអឺមនុស្សមានអារម្មណ៍ធុញថប់នឹងរឿងធ្វើតាមប្រពៃណីចាប់ផ្ដើមមានអារម្មណ៍ធុញថប់នឹងការធ្វើតាមប្រពៃណីដដែលក៏មានពាក្យរិះគន់ជាច្រើនប៉ុន្តែប្រសង់ឬអ្នកបួសនឹងមិនចង់ឮពាក្យរិះគន់ពីប្រសក់ទេនៅខ្មែរយើងដូចនេះអត់ទេthe same in Cambodia. Sadhu, sadhu, sadhu. I have very many sadhu. And when I was in Rome, in the Vatican area, my manager, Ricardo, brought me to a church. There are only 10 people praying. But in my retreat, 200 people meditating. Look how different it is. Okay. លោកថានៅពេលដែលអ្នកចាត់ការលោកនាំលោកទៅកន្លែងអីគេស្អីទីក្រុងរ៉ូមស្អីពេលទៅស្អីកន្លែងព្រះអង្គសានជាទៅវ៉ាទីកង់ណាវ៉ាទីកង់ហ្នឹងនៅក្នុងវិហារឆេកហ្នឹងជាទូទៅមានមនុស្សតែ10នាក់អីទេមកបួងសួងមកសូត្រធម៌អីប៉ុន្តែដល់លោកទៅបរិញ្ញាកម្មដ្ឋានមនុស្ស200នាក់បរិញ្ញាស្តបដ្ឋានអញ្ចឹងសួរថាញញោមមើលណាល្អជាងSo church is religious matter, but my instruction is health matter, spiritual matter. So different. This is the reason in my retreat, Buddhists, non-Buddhists, everybody is there included. ចឹងហើយបើយើងប្រើពាក្យថា church វិហារសាសនាយេស៊ូវាទៅតាមសាសនាអញ្ចឹងបើយើងប្រើថាទៅបង្រៀនសតបដ្ឋានវាអត់ពាក់ព័ន្ធសាសនាណាមួយទេវាអត់ពាក់ព័ន្ធ Buddhist ឬក៏អ្នកកម្មសាសនាគ្រឹះណាទេBecause you can't separate mindfulness from life. Because as long as you are not mindful, you are not different from any other people in the world, and also not different from even animal, right? Okay. អញ្ចឹងបើកាលណាគ្មានសតបដ្ឋានទេញាតិញោមក៏មិនដូចអ្នកក៏មិនដូចមិនខុសគ្នានឹងអ្នកដែលរស់នៅពេញពិភពលោកនឹងដែរហើយក៏រឹតតែមិនខុសគ្នាទៅនឹងសត្វដេរឆានដែរ And I just want to urge you, from now onward, please stay with me, be with me, and do every day mindfully whatever you do as much as you can. សាធុចឹងចាប់ពីពេលនេះតទៅសូមឲ្យញាតិញោមតាំងចិត្តដើម្បីចម្រើននៅសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងឲ្យបានខ្ជាប់ខ្ជួនតាមដែលអាចញាតិញោមប្រឹងធ្វើទៅបាន Sadhu, sadhu, sadhu. We need to only press on the button. I said already, because if you don't press on the button, the light is dark, right? When you press on the button, the light is light, so you can see everything clearly. Okay. ដូចអាត្មាលើកឧបមាប្រសិនបើយើងមិនចុចកុងតាក់ភ្លើងទេភ្លើងមិនអាចភ្លឺបានទេហេតុកាលណាភ្លើងអត់ភ្លឺមើលអីក៏អត់ឃើញដែរ Here the button is attention. You have to switch on attention and observe everything, see everything, everything's clearly you see. អញ្ចឹងកុងតាក់ហ្នឹងគឺស្អីគេកុងតាក់ហ្នឹងគឺជាតួសតិកាលណាញាតិញោមដាក់សតិចូលទៅគឺញាតិញោមអាចមើលអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងហ្នឹងបានច្បាស់ឃើញអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងហ្នឹងសង្ខារធម៌ហ្នឹងបានច្បាស់ So the longer you practice, the better the benefit will come to you. The better the benefit will come to you, the happier you can live in the same life of humanity. Okay. រឹតតែញាតិញោមរឹតតែបដិបត្តិរឹតតែពាល់ត្រូវនៅជីវិតដ៏ប្រសើរឡើង You understand? This is what I want to share. This is the reason I am just in front of you. Otherwise I'll not be here. នេះហើយគឺជាមូលហេតុអាត្មាមកកាន់ទីនេះបើសិនបើមិនចឹងទេមិនអាចមកកាន់ទីនេះទេ Understand? So now I'm just instructing, giving you the illustration. Here, what yesterday I said, you just pay attention to hear breathing in and out. When you do this breathing in and out, you see what happened here. Some
samavacha, samakamanta, sama ajiva, sama vayama, sama sati, sama samadhis are there. These two things are working anyway, but it's not connected yet. Because when you just go to see this, when you see the itchy sensation here on your shoulder, right? That you have to move. Your attention should be moved here. And then you just pay attention to it. At that moment, it's connected. But it doesn't work well. That just connected, right? When you see that itchy feeling is itchy sensations disappeared, then their function starts, then samadhi, sama sankappa. It is anicca. As soon as you see anicca, it is samadhi and sama sankappa. The vipassana magga here, vipassana magga sajja. Do you see this? Vipassana magga sajja. So this is the way that I teach. Yesterday I don't show this because not today I have to show. And also here, uncomfortable, sometimes you feel chest pain or back pain or shoulder pain, you feel uncomfortable. At that moment, you have to shift your attention to here. And because the body in Karnupasana, it shows different places. It is what rises and passes away. It is called Ropati in Pali. Ropati di Rupan. What is everything that rises and passes away on your body is called Rupa. That Rupa is there. You have to shift your attention to there, the point where you feel, where you feeling something, that you have to just pay attention to and observe until it is disappeared. But you have to be patient. You need a patience at that moment. For example, when your knee is a little bit hurt or a little bit painful, you have to just shift your attention, or you should change your attention to this, and just pay attention to. Patiently observing, don't run away, see as it is. Finally, it will be disappeared because the nature of that is disappeared. It is called anicca. That whenever, as soon as you see anicca, that time, samadhi, samasankappa is working fine together with the rest of the six, right? You see this? Have you ever understood like this in your life? Never. Please. We forget to translate. Okay. Okay, ចឹងលោកប្រាប់ថាមិញលោកបញ្យល់ពីសមាវិជ្ជាសមាកម្មន្តសមាអាជីវៈហ្នឹងជាដើមមាន6យ៉ាងដែលវាកំពុងធ្វើការឧបមាថាយើងកំពុងតែចម្រើននៅអានាបានសតិអញ្ចឹងកណាចម្រើននៅអានាបានសតិមគ្គមានអង្គ6ហ្នឹងវាកំពុងតែធ្វើការអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងកំពុងចម្រើននឹងឧបមាថាមានការរមាស់ត្រង់ស្មាឬត្រង់កន្លែងណាមួយឬក៏ឈឺអីផ្សេងហ្នឹងគណៈពេលហ្នឹងយើងយកចិត្តយើងនឹងឯងបដូរពីលោកប្រាប់ពី shift ហ្នឹងមានន័យថាដូចបោះរំលងទៅលើឈប់នៅត្រង់ដង្ហើមចេញចូលនឹងទៀតមានន័យថាអញ្ចឹងណាឈប់នៅដង្ហើមចេញចូលយើងយកមកកំណត់ត្រង់កន្លែងដែលយើងកំពុងតែរមាស់ឬក៏ឈឺហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលគណៈពេលដែលយើងកំពុងតែសម្លឹងមើលវេទនាដែលកំពុងកើតលោកថាព្យាយាមសម្លឹងដោយការអត់ធ្មត់ព្រោះដោយសារវាគង់តែបាត់ទៅវិញទេដោយសារមូលហេតុអីព្រោះវាជាអនិច្ចាធម៌ដែលត្រូវតែបាត់ទៅវិញហើយរូបយើងហ្នឹងគឺវាចាំតែប្រែព្រោះវិរុទ្ធបច្ច័យតែកាលណាវាមានហេតុអីមួយមកវាត្រូវតែប្រែនឹងឯងអញ្ចឹងបានលោកលើកឡើងថាដូចមានវចនថារូបតៃតិរូបបាំងអញ្ចឹងនៅពេលដែលចិត្តយើងមើលឃើញសភាវៈថាវេទនាដែលថាឈឺឬក៏វេទនាដែលថារមាស់អីទាំងអស់ហ្នឹងវារលត់ទៅហ្នឹងខណៈហ្នឹងអ្នកណាអ្នកមើលឃើញគឺសមាទិដ្ឋិនិងសមាសង្កប្បៈអញ្ចឹងហើយបានមគ្គទាំង8ហ្នឹងមកលោកប្រើពាក្យ connect គ្នាមានន័យថាវាមកចូលគ្នាទាំង8ហ្នឹងមកធ្វើការរួមគ្នាមុនដំបូងនៅពេលដែលយើងកំពុងធ្វើការជាមួយនឹងខ្យល់ដង្ហើមចេញខ្យល់ដង្ហើមចូលមគ្គ2ទៀតមិនទាន់កើតនៅឡើយទេយល់នៅមគ្គហ្នឹងមិនមែនមគ្គលោកកត្រចិត្តទេណាមគ្គហ្នឹងគឺឈ្មោះធរចេតសិកទាំង8ហ្នឹងយល់ទេអញ្ចឹងលោកថាដល់ពេលហ្នឹងទៅបានសមាទិដ្ឋិសមាសង្កប្បៈដែលខ្មែរយើងប្រែថាការយល់ត្រូវការត្រេះរិះត្រូវហ្នឹងកើតឡើងអញ្ចឹងការតលតែកើតឡើងបានវាគ្រប់អង្គរបស់វា
So here also I have to explain between the Vedana Nupassana and Kaya Nupassana. Kaya Nupassana can take longer than Vedana Nupassana. Vedana is here feeling inside, it is Nama. Kaya is Rupa. For example, when you're feeling itchy here on the cheek, it takes sometimes 2 seconds, 3 seconds, 4 seconds, sometimes half an hour. You can't overcome that, you run away. This is not feeling. It is Kaya Nupassana. It rises and it will be passed away anyway, but we need time to observe. But Vedana is not this. When you feel itchy here, it comes here inside your heart. Right? It is rising and passing away, rising and passing away very quick. But the Kaya Nupassana is not like this. Itchy feeling, for example, here on the cheek, it takes sometimes 2 seconds, 3 seconds, 1 minute, like that. Yes? So you just try to observe it. This is called Kaya Nupassana. But when you don't see this, but you just observe the feeling inside, how you feel, it is Vedana Nupassana. But I'm not changing to the technique to Vedana Nupassana. No, I'm just on the technique of Kaya Nupassana. Because I don't want to make you confused. Okay. អ្វីដែលអាត្មាកំពុងបង្រៀននេះអាត្មាចង់ផ្ដោតត្រឹមតែកាយានុបស្សនានៅឡើយទេកុំឲ្យញាតិញោមច្រឡំគ្នារវាងកាយានុបស្សនានិងវេទនានុបស្សនាអញ្ចឹងអ្វីដែលអាត្មាលើកឧទាហរណ៍ត្រង់ចំណុចថាឧបមាថាយើងកំពុងលំមាស់ព្រោះលំមាស់ហ្នឹងវាកន្លែងលំមាស់នេះគឺជាអាការៈរបស់រូបធម៌អញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងរូបធម៌ពាក្យថាកាយៈហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើរូបធម៌ឃើញទេកាយក្នុងទីនេះសំដៅទៅលើរូបធម៌អញ្ចឹងប្រជុំរូបធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងគេហៅកាយអញ្ចឹងពេលដែលយើងកំណត់ដឹងនៅរូបធម៌នេះរូបធម៌វាមានអាយុវែងជាងនាមធម៌តែបើសិនជាញាតិញោមកំណត់ដឹងfeeling មានន័យថាវេទនាព្រោះវេទនាវាជានាមធម៌នាមធម៌វាកើតក្នុងចិត្តនាមធម៌វាកើតក្នុងចិត្តវាលឿនរហ័សជាងរូបធម៌អញ្ចឹងហើយអាការដែលយើងទៅមើលរូបធម៌នេះត្រល់ទៅជាការវាអាចទៅអត់ធ្មត់ហើយវាត្រូវការ2 3 4 second តែបើសិនជានាមធម៌មិនដល់អត់មានរាប់ដល់ឈ្មោះ second ទេយល់ទេវិនាទីក៏អត់មានដែរគឺវាលឿនខ្លាំងណាស់អញ្ចឹងវេទនាវាជាប្រភេទនាមធម៌អញ្ចឹងខ្លាចញញោមច្រឡំរឿងថាអាលមាស់នេះវាជាតួវេទនាយល់ទេ Okay. So you understand here, all the things that I have written here on the body is called Kaya Nupassana. You have to observe with the Kaya Nupassana Stipatthana. អញ្ចឹងគឺយើងដែលចម្រើនមើលលមាស់មើលអីកន្លែងហ្នឹងគឺកាយានុបស្សនា So how can you differentiate between Vedana and Kaya Nupassana? You have to see if it is long to observe, it is Kaya Nupassana. If it is short and quickly to change, it is Vedana Nupassana. លោកថាអាណាគិតឲ្យងាយចាំទៅថាអាណាមើលទៅវែងជាងអានោះគឺកាយានុបស្សនាហើយអាណាមើលទៅខ្លីលឿនបំផុតអានោះវេទនានុបស្សនាចឹងទៅចាំបដោះសំសិនចឹង Actually, Vedana, it rises and passes away, it's gone away. And Kaya Nupassana is not gone away yet, but it's too long. As long as it is with you, Vedana is all together at the same time. But Vedana is not long existing, but it's rising and passing away quickly, so quickly like this. But the longer the problem is here on your body, it takes some time. Some people maybe 50 minutes. Some people say, I can't overcome it yet. It doesn't disappear. When I ask to them, is it now on your body? When they come to me, they say, no, it's gone away. So you have to observe it when you are sitting to see until it is disappeared. You need patience. ដូចដែលលោកបានមានឯកាមិញថាកុំឲ្យច្រឡំគ្នាសោះរវាងវេទនានិងកាយៈអញ្ចឹងអាការៈដែលវាប្រកបឡើងនៅតាមកាយរបស់យើងដែលឧបមាថាយើងឈឺវាជាតាមពិតយើងគិតថាជាវេទនាហើយត្រូវឈឺទុក្ខវេទនាមិនអញ្ចឹងតែបន្ទុក្ខវេទនាគឺវាការលត់លឿនចង់និយាយថាការមើលតែអាការដែលវាឈឺវាពាក់ព័ន្ធរាងកាយរបស់យើងឬក៏លមាស់ដែលពាក់ព័ន្ធរាងកាយរបស់យើងនេះវាពាក់ព័ន្ធនឹងរូបធម៌ឃើញទេកាលណាវាពាក់ព័ន្ធរូបធម៌វាត្រូវការពេលយូរវាខុសពីអាវេទនាដែលកើតក្នុងចិត្តដែលយើងកើតរឿង
การเลื่อนคลั่งระหักคลั่งยันโยมนักเรียนเอาไปท้อมโยลาจะนอนจะนั่งไงมันเนี่ยโรงเรียนมาทอนหนึ่งรูปท้อการลดเซ็งขึ้นนี่อายุกาวเซ็งนี่จังให้บางยังมีอารมณ์โดยทายุนะแต่ยังชื่อไอ้มวยหรือก็ปลายไอ้มวยมีอารมณ์โดยสับสานะไปอยู่อัดเงี้ยลดเลยแต่ไปยังบาจัดอมาการตกบาจัดไอ้ยืมมีอารมณ์อยู่ได้แต่โดยสภาพแบบปัดไปอัดอยู่เว้แต่สาวเวียการลดเลื่อนนะว่า So this is very technical. When you feel this, you have to just place on. You should place your attention on it. Close your eye. Don't react. But here two things, observation and reaction. But we do usually reaction, not observation. Because we react, that makes us pushing away. Please stop, go away, stand up, move. មានរឿងចំណុចពីរដែលយើងចូលចិត្តធ្វើជាងគេគឺចំណុចមួយគឺយើង react ឧបមាថាវាលំមាស់អញ្ចឹងណាវាភ្លាមឃើញទេដើម្បីបំបត្តិអានឹងភ្លាមប៉ុន្តែនៅក្នុងការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានគឺអត់គេអត់ធ្វើreaction ហ្នឹងទេប្រតិកម្មភ្លាមហ្នឹងទេគឺគេយកសតិទៅមើលឃើញទេអញ្ចឹងអ្វីគ្រប់យ៉ាងហ្នឹងយើងចូលចិត្តតែ react ចូលចិត្តតែប្រតិកម្មយើងអត់ចូលចិត្តយកសតិហ្នឹងទៅមើលទេ You understand? Sadhu, sadhu, sadhu. So time is already up. We should do together meditation maybe 15 minutes. Okay, hello. And when you feel this feeling, then place your attention on this. Just observe, don't react. លោកថាគាត់យកសតិទៅមើលបានហើយកុំប្រតិកម្មអសោះណាបើសិនបើមានអាការៈរបស់ឬស្អីណាមួយកើតឡើងអញ្ចឹងយើងធ្វើ5-10នាទី The technique will be better ahead. Please pay attention, learn carefully, and put into practice. Okay. បច្ចេកទេសហ្នឹងគឺល្អសម្រាប់យើងអញ្ចឹងញោមជួយអនុវត្តនៅបច្ចេកទេសហ្នឹងឲ្យបាន Okay, time is up. May all of you be protected by the Dhamma, Buddha, Dhamma, and Sangha Tupa gems. So we will meet again at 2 p.m.